Ni 'di croesi'r afon nawr o blwy Llandygau i blwy Llanllechid, ie? Ag y pentre Rachub. Pentre Rachub, Wi wrth fy modd ar enw 'na. Wel, mae'n golygu y rachub, ond mae'n dod o occupo yn Lladin. Fai mae yn rhaid yr un gair ag occupy yn Saesneg. Mae o yn golygu tir sydd wedi cael ei ennill o'r gwyllt a phobl wedi gymryd o drosodd ac yr oedd yna ddarn bach o dir yn y fama o'r enw y rachub a dyna sydd mae wedi cael ei enwi. Unwaith eto'n hollol ddisgrifiadol. Yn hollol ddisgrifiadol. Da ni'n sgwâr y rachub, a mewn gwirionedd dyma lleoliad gwraidd yr enw a dweud y gwir. Mi oedd o yn bentra o'r enw Cae Llwyn Gryf, oedd yn wahanol i'r rachub. Felly yn yr enw gwreiddiol. Yn 1776, yr adeiladwyd capal angydffurfiol cynta yr ardal a'i alw fo yr achub. A mewn amser, fe geiwyd y capel bach ac fe adeiladwyd 2 nedri o 2 a'i galw nhw yr achub. Felly y datblygiad yna wedyn, a ne fel mae rachub wedi stico? Mae'r achub wedi cymryd drosodd fel enw bellach. Di Cae Llwyn Gryf ddim yn enw ar y pentra yna o gwbl. Beth bynnag, rachub Cae Llwyn Gryf, mae o'n dal yn enw pwerus ac mae'n dal yn bentre bach clos iawn iawn ac yn bentre hoffus iawn iawn.